Okay guys, may bagong seed pa. Okay guys, may bagong seed sa Roblox. Ito yung bagong seed guys. Ito yun o. Giant pine co. Naku, ano yun? Teka lang. Nandito yung ano eh. Yung... meron na nga ako ganun. Ito oh. Ito. What the heck? Ano nangyari? Ayan. Pepe! Pepe eh. Lupak ako. No. Pepe. Si Jandel kanina. Okay guys, mag-join ako sa iba server guys. Okay guys, nandito ako sa server ni Kian. Nasa, ayun ang kaibigan ko. Uy! Ayun na. Ayun na siya. What the flip? Papak! Uy! Te bla bla. Taplip, sino to? Hindi ko to kulit. What the flip? Pakapakalit. Oh! Pago! Uy! Traveler's Fruit. Wala ako nun, pari. Kamusta, pari? Tama niya. I-burn yung bag ko. When you're guarding grow wild gun. When you look left like this. Dapat mo ano, may ganito. Apakalaki. Pula. Pula. Yun. Dito ko nilagay. Okay guys, untrain nyo muna ako. Untrain nyo ako sa ano ko. Roblox. Okay, Amber 6. Oh, tina. Ito, picturein nyo. Pangalan ko. Oh. Like and subscribe guys. Ito yung nakawan ko. Okay guys. Ito. Ayun pala mukha nun. Teka lang. Kaya pala natigil eh. Pa ano, na-burn. Na-reborn. Kailangan ko pumunta doon. Tingnan. 5 billion ka agad at mutate. Sheesh! Ay, wala na yung pet eggs.
Yun, nagpakalaki. Kailangan ko pa. 76 na. Ito ba? Ganyan pala yung kalaki yan? What the flip? I-rotate ko man. Rotate. Yun. Na-rotate ko. Grabe. Teka lang, punta ko doon sa gear shop. Kuha pa ako ng No. Hindi, wala ako pare. Wala. I don't hide. Tara. Okay. What? Talakin nyo na. Ayun na. Talakin nyo na. Yes. Lumaki na si pare. Tumanda na yung palaki. Okay. Kakao. Wah. Oh my. Thank you, bro. Thank you. Magkano? Puta. Yun. Magkano kaya ito? Magkano? Kung mahal, paldo. I want to put my toy. Paldo. Ako. Yeah. Thank you, brada. May ilpan pala. Binigay. Oh, okay. Kailangan iba. Di ako magsasayang ng nasa-screen ka. Okay, guys. Shoutout kila XT Moves, Stud, Mango, Chloe. What the flip, medium toy? Give your pet a medium boost to their passive ability. Give your pet a medium boost to their XP over time. What the flip? Ibig sabihin nun. Level up. Lollipop increases your pet's age by 1. Wow. Palakin mo na, boy. Ipakita mo na, boy. Ipakita mo na, boy. Chuchu. Okay. Bye-bye muna. Bye-bye.